Meekap meeraokhol taraktraba. Ahinggi achikpa matamdana hele. Nangbu hena ningsinglakpa. Uninglakpa. Nanakta famdana lengjumda ngatharaga. Tamningba nungsi wahay kaya. Thamoy nungda famdana layhore. Aduba nungdambana tamlamba haygadra. Nangdi ifamdagi punsigi oina chatkriko. He nungsiba. Nangi nungsibadi nongmagi asum helakle. Nangay nasagat minakiba nungsi mangan singdo. Ngasidi mitmang sida mayek sing na urakle. Nungsida ba nangi nungsi wahay singdo. Yumnam Thoicha Mangang ba na oy hore ifam na ngasidi. Matbanay ro'y daba nungsi may cha.